Hi, good morning, good afternoon, good evening. Aigene anui zu haimena zu dua ze lamui lei. Namai ge anai railangme tew ze YouTube ge le di gai gu lei. Ziezene Helungdibe, zai ziezene Kedawangbe. Zai anai gu heleu title lei zai, ’nriau ge chang kai lu ze tewsia kesang lei, mi tewsitbe lei, kacheube leu lei. Zai ’nrui zi ge, tangnia kai lu tew kesang lei, tew sara ga de lei, pechai ne peroi de lei, kacheube leu tew gu lei. Here we go. Haimena king ai zai bamme, zai pie zai bamme leine tew kesang da, zai pie be king ai be runne mak ze, nangnui hinggia ze, anai gu channel ze like tew de lau, zai subscribe tew de lau, zai nangnui ze haimena zai gene kiam mai da. Thank you.